eis ass et e bedeitenden Ulass an ee vu ville Projeten, déi mir an deem Beräich an de leschte Joren ugefaangen hunn oder ugeleiert hunn an deen haut endlech ka konkretiséiert ginn. Dir Dammen an Hären, an engem si mer eis, mengen ech, eens, dass d'Schafe vun erschwénglechem Wunnraum haut déi gréissten Erausfuerderung hei zu Lëtzebuerg ass, mee net nëmmen hei zu Lëtzebuerg. Dës ass net nëmmen en eeschthafte Problem fir déi Betraffen, mee och e Problem fir eis Gesellschaft als Ganzes. Ouni eng stabil Wunnsituatioun hunn d'Mënsche Schwieregkeeten, en erfëlltent Liewen ze féieren. D'Angscht virun der Wunnengslosegkeet, finanziell Schwieregkeeten oder prekär Wunnsituatiounen belaaschten dat alldeeglecht Liewe vun de Betraffenen a schränkt hir Liewensqualitéit drastesch an. Dofir ka grad de Bau vu Sozialwunnengen dës Bedrohung fir zumindest déi sozial Schwächsten an eiser Mëtt offiederen an hinnen déi Suerg zumindest ewechhuelen. Dobäi geet et dann net nëmmen ëm d'Schafe vu Wunnraum, mee och ëm eng Stäerkung vum dem sozialen Zesammenhalt an dem solidaresche Mateneen. Wa Mënschen sech keng Suerge méi ëm hir Wunnsituatioun musse maachen, kënnen si sech op aner Saache konzentréieren, wéi zum Beispill hir berufflech Weiderentwécklung, hir Famill oder Fräizäitaktivitéiten. Dat schaaft Raum fir eng aktiv an engagéiert Bedeelegung an eiser Gesellschaft, wat eist Zil muss sinn. Wéi sech eis d'Méiglechkeet gebueden huet, en Terrain an engem gréissere PAP hei ze iwwerhuelen, fir do eng Résidence ze plangen, hu mer och verhandelt an och net laang gezéckt an Terrain kaaft. Op anere Plaze si mir aktuell an den Négociatiounen, zum Beispill mam Fonds de Logement, ech kucken hei kuerz eriwwer op dat aalt Gebai op där aner Säit, wou mer amgaang sinn ze kucken, och do Sozialwunnengen dran ze maachen, mam Zil, den ale Patrimoine vun der Gemeng ze erhalen an awer op déi aner Manéier och duerch nei Fonctiounen, d'Fonctioun Wunnen dran ze maachen, et och fir déi nächst Joren nach accessibel ze maachen. Fir haut sinn ech awer frou, dass mir mat dem Spuetestéch hei zu Hoen e weidert Puzzlestéck leeën um Wee hin zu méi sozialer Gerechtegkeet a gläiche Chancë fir jiddereen. Mir bauen hei eng nohalteg Residence mat 6 Wunnunitéiten um Site vum fréiere Paschtoueschhaus. Wunnengen mat jee zwou Schlofzummeren, enger Surface ongeféier vun 80 Meter carré, e Gesamtwäert vun 3,4 Milliounen Euro, deen och doduerch bedingt ass, dass mer e bësse mat de Buedebeschaafenheeten ze kämpfen haten a wou mer och frou waren, konnten op d'Expertise vu Leit aus Ärem Ministère zréckzegräifen herno beim Studéiere vun de virgeluetenen Devis. Frou si mer natierlech, dass mer iwwert d'Konventioun vu 75 Prozent Subside kënnen vum Ministère profitéieren. Dat kënnt ganz gutt op der Gemeng Stengefort un, well mir kënnen och all Su gebrauchen, fir déi aner grouss Erausfuerderungen unzegoen. Eent ass kloer, Ouni kompetent a motivéiert Mataarbechter op enger öffentlecher Administratioun kommt Der net virun. An dofir sinn ech frou, dass mer hei kënnen op déi zeréckgräifen. Sief et d'Bauunternehmer, sief et d'Mataarbechter aus der Gemeen, sief et alleguerten d'Kommissiounen, déi mat hei ganz täteg sinn. Ech felicitéieren Iech fir déi eegen Initiativ, fir datt Der selwer och aktiv gitt, well mir brauchen Iech. Éischtens, mir schwätzen dann net méi vu sozial, mee Logement abordable. Wat heescht abordabel? Ma mir passen de Loyer un d'Akommes vun deenen un, déi do wunnen. A mir wëlle jo net hunn, datt e Ghetto passéiert. Mir wëllen och eng Mixitéit. An dofir soe mer, datt dat bis an d'Mëtt vun der Gesellschaft, also den Décile 5, wéi mer dat esou definéieren, déi éischt 50 Prozent vun der Akommestabell, datt déi d'Méiglechkeet hunn, hei theoretesch ze wunnen. An deen, deen natierlech méi an senger Täsch huet als Communauté domestique, dee gëtt dann méi belaascht a sengem Loyer, awer e geet net iwwert déi 30, 40 Prozent, mee e wäert maximal bei 25 oder wou leie mer herno, Prozenter. Ech si frou, dass Der dat Engagement ugaange gitt, sidd, dass Der voller Energie an déi Wahlen eragitt an och weider an Äre Programmer, ween et och ëmmer ass, de Logement ganz virstellt. Et ass eng wichteg Aufgab, et soll net parteiesch gekuckt ginn, et soll wierklech als Obligation publique am Intérêt général muss mer produzéieren. Fir mech ass et keen Thema, dat politesch esou ausenanergeholl gëtt, well wa mer wëllen, datt mer dee Stack hunn, da muss mer an där Kontinuitéit vun deene Gesetze, déi mer elo aschloe mam Nol, och bleiwen. Mat dem Start vum Neibau hu mir en neit Kapitel vun der Geschicht vum Sport zu Stengefort ageschloen. Déi aktuell an al Sportshal mat Schwämm hei hannendrun staamt nämlech aus de Joren 1975 an huet eis no bal 50 Joer sou lues awer sécher, an do si mer eis mengen ech eens, hiren Dingscht gemaach fir déi sëllege lokal a regional Veräiner. Säit geraumer Zäit war et dofir kloer, dass et dëse veraalte Sportskomplex net méi de Besoine vun eiser Schoul souwéi och der Entwécklung vun eise Stengeforter Sportveräiner gerecht gëtt. En Neibau war also onëmgänglech. Déi nei Sportsinfrastrukture beinhalten an Zukunft eng Schwämm, eng kleng Turnhal, eng dräifach Sportshal souwéi eng Tiefgarage. Organiséiert, an dat hutt Der gesinn, gëtt de Bau an zwou Phasen. An der éischter Phas hu mir am Januar 2021 de Centre culturel Roudemer ofgerappt an ugefaangen, déi nei Schwämm mat der Turnhal, an där mer haut hei stinn, ze bauen. Mëtt 2024 ass dës Phas ofgeschloss, sou datt no enger Testphas vun der Technik viraussichtlech fir d'Rentrée am September 2024 alles prett ass, fir de reguläre Betrib opzehuelen. D'Schwämm selwer besteet duerno aus zwee Inox-Basengen, bei deenen déi jeeweileg Waasserdéift individuell agestallt ka ginn. Wann déi éischt Phas fäerdeg ass, plënneren d'Sportveräiner an de Schoulsport iwwergangsweis mat hiren Aktivitéiten an dës nei Sportshal hei. Nodeems dann eis al Sportsinfrastrukturen hei hannendrun ofgerappt sinn a bis 2026 déi nei grouss an an dräifach Sportshal opgeriicht ass, plënnert dann de Schoulsport an den Ekippesport an dës nei grouss Sportshal eran. En extra Raum fir den Airtramp ass och mat virgesinn an der zweeter Phas, souwéi Tribüne fir 380 Zuschauer, e Fitnessraum, e kleng a kleng Versammlungsraim fir d'Comitéë vun eise Veräiner. Fir d'Visiteure vu Schwämm a Sportshal sinn eng 108 Parkplaze virgesinn, zum Deel och mat der Méiglechkeet, den elektreschen Auto opzelueden. Beim Ausschaffe vun dësem Sportskomplex war et eis wichteg, all d'Acteure mateneen un en Dësch ze bréngen, fir ze versichen, all d'Besoinen ze berücksichtegen. Dësem Neibau soll et jo schliisslech erméiglechen, dass eis Veräiner sech an den nächste Joren a Joerzéngten erfollegräich kënnen entwéckelen an si sech op hir wichteg gesellschaftlech Aufgab ronderëm de Sport kënnen konzentréieren. De Projet vum neie Sportszentrum ass fir d'Gemeng Stengefort mat engem Montant vu 45,3 Milliounen Euro och kee bëllegen, mee awer eng absolut Noutwendegkeet. E besonnesche Merci geet dofir och un de Sportsministère an un den Här Engel fir d'Bereetschaft, de Projet iwwert den zwielefte Fënnefjoresplang zur Finanzéierung vun de Sportsinfrastrukture mat ze subsidiariséieren. Et si vill Zännrieder, an ech mengen, Här Minister, do gitt Der mer Recht, et si vill Zännrieder, déi musse gutt anenee gräifen, fir datt esou e Projet wéi deen hei d'Dagesliicht gesäit. Dofir war dat do. Merci vun Häerzen. Wann s de bei esou enger flotter Sportsinfrastruktur wéi déi heite kënns dobäi sinn, da mécht dat natierlech en Sportsminister extrem houfreg a frou. Well wa mer d'Gemengen net hätten, déi esou vill Sportsinfrastrukture géinge maachen, da géing et an eisem am Land schlecht ausgesinn. Dofir sinn d'Gemenge fir eis en extrem wichtege Partner, fir kënnen déi Sportsinfrastrukturen ze realiséieren, déi mer brauchen, fir datt d'Leit och kënnen ordentlech Sport maachen. An d'Gemeng Stengefort ass eng dovunner. Mat 45 Millioune ronn, déi se hei investéieren, ass dat e ganz gudden Invest, e gudden Invest an d'Zukunft, e gudden Invest an d'Kanner an an de Sport am Allgemengen. Well wa mer net gären hätten, datt mer herno lauter Leit hunn, déi scho ganz fréi hire Kierper net méi a Form hunn, a wa mer net wëllen, datt mer herno Kanner hunn, déi näischt mat hirem Kierper wëssen unzefänken an och d'Kierperschema kennen a wësse wat, firwat datt de Kierper do ass, fir ze wësse wat ee mat deem Kierper alles ka maachen, dat léiert een, wann ee kleng ass, dat léiert ee wann een, dat léiert een an der Schoul. An dofir ass et esou wichteg, datt ee scho jonk an d'Beweegung eragefouert gëtt, jonk eppes léiert, säi Kierper kennenzeléieren, well wann een et jonk geléiert huet, da mécht een et ganz dacks am Alter och nach, och nach virun. Duerfir soll och eng Kéier de Sportsministère de Sport a Beweegungsministère ginn, well d'Beweegung eppes extrem Wichteges ass, wéi gesot, fir d'kierperlech Gesondheet, awer och fir déi psychesch an déi psychosozial Gesondheet. Sport mécht ee jo och ganz dacks am Veräin. An dat, wat een an de Veräiner do léiert, dat ass eppes, wat ee fir d'Liewe léiert. An duerfir kënn ech nëmme jiddwer Elterendeel soen, Schéckt är Kanner an de Sport oder schéckt se iwwerhaapt mol an d'Veräiner, och wann et net Sport ass, dann ass et en aner Veräin. Well wat se do léieren, dat léieren se ganz dacks net an der Famill. An do léieren se Zesummenhalt, Fairness, do léieren se, dat léiert een och an der Famill, also et ass net nëmmen, datt een dat net an der Famill léiert, mee ech fannen, do léiert, am Sportsveräin, do léiert een Zesummenhalt, Fairness, Respekt. Et léiert een zesumme wannen a wat nach vill méi wichteg ass, et léiert een och verléieren. An ech mengen, dat si Saachen, wat ee fir d'Liewe wäert auszeechnen. Sammy Wagener, Mir hunn d'Éier enger fréierer Weltmeeschterin d'Blummen z'iwwerreechen. Dann zweeten. Ellie Wolverstone, second one. An dann hei den Éierebuergermeeschter, den Här Pettinger, iwwerreecht dann den drëtten, den Ilona Gasparin. She's again for the second time, for the second win for the Ceratizit Festival, Elsie Jacob on the first place. And we have also the flower of the Ceratizit Michel Herga. Voilà. Déi iwwerreecht dann de gréngen Trikot un d'Marta Bastianelli, mat de gréngen Trikot op drëtte an dann de Här Jean-Marie Barthes, de fréiere Buergermeeschter Mars Nina Berton huet déi 3 Grand Prix de la Montagne gewonnen. Super! Maximum vu Punkten, et hat geniessen. An dann Blummen, bescht ënner 23 Joer, wéi gesot, et kënnt dann och hei de wäissen Trikot, offréiert vun Immo Losch. Den Här Losch iwwerreecht dann d'Blummen. An dann, voilà, super schéin. Dann. Voilà, d'Christine Majerus, bescht Lëtzebuergerin an der Manners. Wéi gesot gëtt de Sprint ugesat, ass nit grad duergaangen, mee hat et gutt probéiert. Villmools Merci Christine Majerus. Haut hunn ech déi grouss Freed, Iech am Virfeld vum Europadag, dee muer ass, hei kënnen ze begréissen. Een Dag, dee fir eis e wichtegen Ulass ass, virun allem fir d'Errungenschafte vun der europäescher Integratioun ze feieren an eis op d'Zukunft vun Europa ze freeën. A mir kënnen haut mat Houfert soen, dass d'Europäesch Unioun dee erfollegräichste regionalen Zesummeschloss op der Welt ass. Innerhalb vun de Grenze vun der Unioun liewe mir am Fridden an an der Stabilitéit, engem Raum, an deem mir Mënschen eis fräi beweege kënnen an och schaffe kënnen. Europa ass virun allem eng Gemeinschaft vu Mënschen ënnerschiddlecher Hierkunft, Kulturen an Erfarungen. Et ass eng kulturell Vilfalt, déi Europa esou räich an dynamesch mécht. Als Buergermeeschter vun enger Gemeng, déi mëttlerweil Mënschen aus méi wéi 90 Natiounen zielt, bon, wuel net all aus Europa, mee e gudden Deel vun hinnen, kann ech déi Beräicherung duerch déi kulturell Diversitéit nëmme mat zwou Hänn ënnerschreiwen. Mir mussen zesummestoe fir d'Wäerter vun der EU, Fräiheet, Demokratie a Rechtsstaatlechkeet, Solidaritéit an Zesummenhalt, Vilfalt an an Inklusioun. Symbolesch fir dës Wäerter kënne mir haut hei um Virfeld vun eisem Europadag zu Stengefort eis nei inklusiv Spillplaz aweien an de gefrësch gespraytenen Trafo dohannen an de Faarwe vun der Europäescher Unioun och aweien. Ainsi, nous avons choisi de mettre l'accent sur les enfants, car leur curiosité innée et leur sens de la justice les amènent à faire preuve de plus de tolérance. Aucun enfant ne naît raciste ou discriminant, mais les préjugés, la discrimination et les stéréotypes s'apprennent à travers leurs environnements, la télévision, les livres et les jouets. C'est pourquoi nous avons distribué des crayons couleur de peau aux enfants, pour les sensibiliser aux diverses différences de manière positive. Mais l'inclusion ne se limite pas à la couleur de peau. Nous avons également réaménagé cette aire de jeu près de l'école ici à Steinfort pour qu'elle soit accessible à tous. L'inclusion signifie que personne ne doit être exclu ou marginalisé en raison de sa couleur de peau, de son handicap ou de tout autre critère. Nous sommes convaincus que c'est ensemble, en valorisant la diversité et l'inclusion, que nous pouvons construire une société plus juste et plus tolérante. Ginn natierlech e grousse Merci un de Kënschtler Gilles Landers, deen dat dote, mengen ech, in extremis nach fäerdeg kritt huet, fir dat Symbol hei am Zentrum vun der Gemeng ze sprayen. Grousse Merci awer och un eis Gemengeservicer, déi souwuel dofir gesuergt hunn, dass dës, dëst neit Pirateschëff hei ass, mee awer och, dass dës Feierlechkeeten haut hei kënnen organiséiert ginn. An natierlech och Iech alleguerten, léif Kanner, léif Elteren, e ganz, ganz grousse Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech géif Iech elo schonn e schéinen néngte Mee wënschen. Vive d'Europäesch Unioun, vive Lëtzebuerg! An ech géif elo déi Kanner, déi hei vir, froen, an all déi aner, déi hei sinn, eis ze hëllefen, déi Spillplaz dann hei elo offiziell opzeman. Wësst der, wéi mer dat man? Mir rappen dee Bändchen do ewech. Jo? Hëlleft der mer? Tiptop! Sou, Dir Dammen an Hären, ech begréissen lech dann ganz häerzlech op der dësjäreger Editioun vun eiser Kiermes hei zu Klengbetten. Ech stelle fir d'éischt mol fest, dass mer e puer Leit méi hei hunn wéi soss. Ech mierken, dass mer e puer Amateure méi kritt hunn. Wourunner dat wuel dëst Joer kéint leien, dat iwwerloossen ech Iech. Kiermes ass awer ëmmer e feste Rendez-vous hei ze Klengbetten. Eng Klengbettener Kiermes wär awer och keng Klengbettener Kiermes ouni déi Klengbettener Musik. Dofir, si hunn scho virgeluecht, si maachen dat all Joer esou, de Rob wénkt mam Hutt. Grousse Merci scho fir dat, wat Der haut hei virgeluecht huet. Ech gesinn, d'Kanner sinn ongedëlleg, d'Musek ass ausgaang, d'Spiller stinn. Dat ass alles aneschters wéi dat, wat een op enger Kiermes wëllt gesinn. Dofir Iech nach eng Kéier e grousse Merci, dass Der haut bei dëser Ouverture derbäi sidd.